Enam berbeda. Kaya lah kan dia. Tahu kan dia. Jadi enggak kan. Dia jaga tangan. Petiah itu tak tegang aja. Tapi yang gue kasih kiri lah. Jauh kan. Andai dia kuat. Kedua oleh indah pose oleh pose tu indah disapui oleh orang bisa di Allah maafni ya indah pose oleh indah disapui oleh orang bisa di tapi geleran oleh kami tuyuran tadi ke oleh bahasa bahati penonton timba Jobali salah denai di bujo salah denai di rayu oleh bahasa bahati penonton timba Jobali kami ambil sorita sanggup ialah kami ambil oleh bahasa hati ion
Kandang bali asiba oleh masuk giliran kami maafia usaha denai dirujo usaha denai dirayu oleh masuk giliran oleh kami maafia. Tanon lai bai buluang ia lai kai kami kamba oleh sore ta sangkoi kado kami ambil ai sore ta sangkoi ia lai malam kami ambil oleh dali sami satu yurang mana yang oleh koyon tangan namuan oleh duo menjadi lapia salah denai dirujo salah denai dirayu oleh koyon tangan namuan oleh menjadi lapia. Allah bincang tadi orang bisa oleh jok kami nandu dua tiba jawali kami nandu dua tiba jawali oleh kabar tapi jatuh tuang babata oleh di ayah kata intan dikasih aku salah denai dibujo aku salah denai dirayu oleh di ayah intan dikasih. Allah sabuan kalap pegato itu hari kapatang oleh sebut so indah dolai indah tu kabarani ai sebut so indah ialah kabarani oleh tinang binguange ialah kodoh malang nasib oleh nak jadi amulai oleh tumakali dia
Kusala de nai de bojo, kusala de nai de rayu, oleh nanda de amulai, oleh kumangali dia. Ambil dia penghitung dah tunggu deh. Dia dua tu gompek dah. Merah lu kerja ni. Yo. Di tengah gompek. Aduh. Keluar sana. Ikip dulu lagi. Oleh apa atu doki oleh tuyurang bisa ti oleh sasuai bana oleh kami jodoh badan adia oleh sasuai bana kami jodoh badan adia oleh walaupun banyak ego tubuh nan jatuh oleh nan elok sajo dole sajo kan kami ambil salah denai de bojo salah denai de rayu oleh nan elok sajo oleh kan kami ambil oleh kata kami oleh kami tuyurang tandi ke oleh dangakan bana dekan bang timba jomali ai dangakan bana dekan bang timba jomali oleh nanari sawabana oleh kami rang dotalanku niang oleh ko babu ai jokain cabi salah denai de bojo salah denai de rayu oleh ko babu ai oleh jokain cabi Wah. Oleh tapi ndak risau oleh kami yurang dotali ke oleh jokonan kandungan kandungan timba jobali ya ai jonan kandungan oleh timba jobali oleh makan mungkin kanyang minun kadang mungkin kue oleh si panontone oleh tunan mancali salah denai de bojo salah denai de rayu oleh si panontone oleh tunan mancali
lapeh dari jambatan tigo kata Pak Arena palohilalang kata Pak Arena palohilalang lupu alai bonta iyo lai pamandian di dalam resor iyo lai kabun jabang pari putu rimborandare di dalam resor iyo lai kabun jabang. Mari malintang oleh joki ambang desi cincine yo katu pesasa desi cincine yo katu pesasa panita sabui iyo lai lupu aluang tanjuang au jangan banyak pari putu rimborang dare tanjuang abu yo sigi jangan banyak Bambanya bayang kami bulan kami Setadi alam bisa muka di mahe indah lai di papanjang na di imbawe sana na duo jurai na di imbawe na duo jurai masa bahati adi ayurang di sinto ngato bisa tadi malam adota jumpai mari betul rimborang dare kato bisa tiyo adota jumpai Kato diakan ruang iyo yurang bisa tadi malam iyo ado
usah di pajalang iyo tuku gulay pariputo usah pajalang iyo tuku gulay Daerah Sabang kalah batan nama pagai doi koyun kang nampa iyo tupai malalai koyun kang nampa iyo tupai malalai paade kami iyo yurang tandike tantang itu iyo raso sasoai pariputo rintorang dare tantang itu iyo raso sasoai kami tani ke iyo raso sasoai kami tani ke iyo raso sasoai koyun tuang nampak beko siang mga bagayoy kokolai yado iyo akata yombay pariputo Cinta balai iyo tu kami saboy kurang nang banyak iyo katukang nilai kurang nang banyak iyo katukang nilai kung tahu iyo de ai dare mudi amudian iyo lah batangan ay pariputo rin barang dare mudi
Oleh antara kami, oleh kami tujuh sana. Oleh nambah tali, oleh tali jolong bersambung. Antara kami, oleh sana. Oleh nambah tali, oleh tali jolong bersambung. Oleh tali mana nai tuminya panu. Oleh mawi dia lagi, oleh lagi kakak minta puang. Baru sekarang, oh aku rasakan. Mawi dia lagi, ia lain kakak minta puang.
sobara sokar kami kudu ai talenggo sajo iya lai ada bajalan tangan baraso iya lai kami kudu oleh kalian suatu kete oleh mana laki onde laki kata hidupu ai baru sekarang aku rasakan oleh mana laki iya oleh kata hidupu. Oleh mawili lake, onde lake kami tampung. Oleh sajan minyak, dole minyak jatuh ke tanah. Oleh mawili lake, oleh kami tampung. Sajan minyak, oleh jatuh ke tanah. Oleh minyak yang rasa tawa, oleh nana bedo botol lai kono kaca, ai baru sekarang aku rasakan nana bedo botol iya lai kono kaca. Si Bojo pa iya. Dua keju di mas. Kan dito. Dan dua lagi lanjut. Sampai tulang itu di tengah ya. Oleh mana laki dole laki kami dopo oleh ganti parintang tujo palenga oleh mana laki oleh kami dopo ganti parintang tujo palenga oleh ayam dole mato diakui juo oleh sapu tangan dole tangan biane basah ai baru sekarang aku rasakan sapu tangan oleh biane basah.
Kan Nggak ada juga ada. apa ya? Sama ada Mau tabak. egang lah dulu. Mali. Mali. Mali kok. Bang, kalau kan pada itu tanam. Kalau kan pada itu balik. Pergi lah. Jauh ya. Beribu. Alana adija pui oleh Bali akato nana tinggal oleh muka di mahe oleh indah alai di papanjang alana adija pui ya oleh kato nan tinggal muka di mahe ya oleh di papanjang oleh di ima oleh kato yurang abisati oleh basa bahati saban dapan kabasila baru sekarang aku rasakan basa bahati saban dapan kabasila. Lama aja. Banyak. Banyak. Ini boleh. Aja lama ada. Oh iya. Mak ya pakai kan tadi kok. Mak loh. Lagi. Dia tangan apa? Oleh tantang arundiangan dong hati ayurang abisati saja tadi malam oleh Allah babilang oleh tantang arundiangan oleh orang bisati saja malam oleh Allah babilang oleh Allah bertambah oleh alerang kubang kumku oleh derang rantawe katoe mado Allah pulang baru sekarang aku rasakan derang rantawe oleh dodo Allah pulang. Oleh makan batang buah katoe yurang abisati oleh kabake kami oleh Allah bahagiataran oleh makan batang buah yang orang bisati karena kami oleh bahagiataran oleh agama yupe puni yurang sapadan oleh dekini nanda pengi jubada bacancan baru sekarang aku rasakan denang iyo jubada bacancan
Oleh sabana batu edole kato yurang bisati oleh kini kau dapet iyo coba dak bacan jam sabana batu edole orang bisati kini mang dapet iyo coba dak bacan jam oleh tapi nana panti yang dia oi tutung masa oi ko lai lama noh lai ka tujuh de urang ai baru sekarang oi ko rasakan ko lai lama iyo na tujuh de urang May mga sa pewga ni pe sembilan kemudian dua tadi dari pergi. Berapa modal lah? Ada banyak berarti. Oleh mandoba itu ialah itu dekat kami. Oleh kasamu oleh tanpa ada dua tupang. Oleh mandoba itu ialah dekat kami. Kasamu nampak ialah dua tupang. Oleh lain banyak ialah yurang mamakan. Oleh tando lain dola lama coba dak bacancang. Ai baru sekarang aku rasakan. Tando lain dola lama coba dak bacancang.